Hi, this is Gulpana. And you're watching Bollywood Masala. Keep watching. Padmini has the faces usme. So that was again one of them. So all the ladies, all the gentlemen, guys, आप देख रहे जाएंगे. Really lovely, yaar. It's a beautiful sketch of me, which actually looks like me. So thank you so much. Thank you, Prathamesh. You made a sketch for me and for me. Thank you. मेरा वाला better है. But anyway, thank you, Prathamesh. मेरा superb sketch It's my first time in the mall. Otherwise, I've come when I was not an actress. So it feels great that all of you guys are here to see us. But please do go watch Hasina Pasi on Cinema Fest. All the ladies, for all the gentlemen, here is the star cast of Hasina Pasi that is releasing on 7th February and the theaters near you. Do not forget to go ahead. Padmini has made बहुत ही अच्छे faces उसमें. So that is again one of them. Bollywood. The world's most prolific film industry. Presenting a 360-degree view of the biggest and the best moviedom.
Bollywood Masala brings to you the latest from Bollywood. News, John is extremely excited about this role as it is completely different from what he has done before. views, I think they are the next superstars. previews, सभी बहुत उत्सुकता से इंतजार करते हैं उनके हर फिल्म का। मुझे भी इंतजार है। I'm really looking forward to this film. It's going to look fantastic. interviews, पढ़ते रहते हैं कि सब राइवलरी है, बदतमीजी है, गुस्से हैं, झगड़े हैं। जेन्युइनली ऐसा मोस्टली नहीं होगा, वरना क्यों 30 एक्टर किसी और एक्टर की फिल्म में आकर काम करें। जो किरदार मिलेगा वो मैं किरदार करूँगा। the glitz and the glamour, the triumphs and the failures, the highs and the lows at the box office, collection figures, film distribution and market analysis, public opinion, Especially it's a Prakash Jha production. I'm actually interested in Naseeruddin Shah's son. I want to see how he acts. events coverage, behind the scenes, एक अच्छा मौका मिला मुझे प्रकाश झा के साथ काम करने के लिए, क्योंकि मुझे उनकी फिल्में बहुत पसंद है। on location, studio roundup, उड़ने दे बहने दे म्यूजिक की लहरों में खोने दे खुद को तू अजनबी शहरों में। music and movie countdowns, the complete package. Hi, I'm Shah Rukh Khan. Hi, this is Johnny Brahman. Hi, this is Mahesh Bhatt. Hi, this is Aftab Shehzasani. Hi, I'm Raima Sen. Hi, I'm Amrita Arora. Hi, this is Farah Khan. Hi, this is Arjun Rampal. Hi, this is Shreya Sarpat. Hi, this is Vikram Bhatt. All the viewers, I'm Kangana Ranaut. Hi, this is Isha Kopikar. Hello everybody, I'm Samia Reddy. You're watching Bollywood Masala. Bollywood Masala. Bollywood Masala. Bollywood Masala. Bollywood Masala. Keep watching Bollywood Masala. Bollywood Masala. Bollywood Masala. Bollywood Masala. Bollywood Masala. Bollywood Masala. Keep watching. Bollywood Masala, your gateway to Bollywood. Game's not over. No, I like it when people want stuff from us. Yeah, just like they take it and they say, "My spot boy got diya, mera driver le gaya," and I'm like, "Okay, I won't give it to you next time." I switched it in my head. No, I love freebies. my head now. I was like, oh, Lalan will be so happy. I'm just kidding. No, my mom. I give my mom because my mom she loves freebies. She's like, "Oh, you know the freebies." Good. She's typical Guju. Acha, shush. That's why she likes freebies. Yes, it is. Okay. So we have them that side, please. Yeah, the this branding is there. Oh, okay. Lion's mane right now. Don't worry, you're so good. Okay. You sure? You're so fine. You're a lioness. Did I? Tigress. Tigress. No, that's no lioness. Yes, Lioness. yes. अब हमारे रेडियो स्टेशन में आए हैं द रैविशिंग द ब्यूटीफुल प्रीति देसाई। अंदर खुलते तो बैड लक होता है। अरे ऐसा कुछ Now we can go. I don't. हाँ जी। Thank you so much. 1, 2. अच्छा क्यों? Oh, 1, 2. Better. 1/2. So this film has been quite an experience ना आप दोनों के लिए? Yeah, every film is an experience, but this one's a little bit more special. काहे? बहुत सारे रीजंस हैं। मेरी पहली प्रोडक्शन है, मेरी गर्लफ्रेंड मेरी हीरोइन है, मेरी दोस्त मेरी डायरेक्टर है, मेरा दूसरा दोस्त मेरा कंपनी में पार्टनर है, मेरा एक और दोस्त मेरा को प्रोड्यूसर है, और वायकॉम वाले अब सब मेरे दोस्त बन चुके हैं। तो हाँ, आई थिंक ये मेरे खुद का एक ग्रुप बन गया इंडस्ट्री में। एक्चुअली मैंने बात नहीं की थी ना हिंदी में, क्योंकि तब मैं थोड़ी डरी थी कि लोग हंसेंगे, और आज लाइक अभी भी थोड़ा मुझे सोचा कि ओके लोग हंसेंगे, फिर मैंने वो सोचा चल बाहर में जा मैं बोलूँगी हिंदी में, और हाँ ट्राई करूँगी, हाँ ऐसे ही इम्प्रूवमेंट आएगी। तो मैंने बोला चलो मैं बोलती हूँ, कोई बात नहीं। आरजे तो बहुत सुंदर है और बहुत इंटेलिजेंट लेडी है, तो मुझे हाँ बहुत मज़ा आया इनके साथ। आई थिंक डेफिनेटली 1/2 के साथ एक पूरा पैकेज का फिल्म है। आपको जो चाहिए लाइक ड्रामा है, कॉमेडी भी अंदर है, रोमांस भी है, और शंकर एहसान लोई ने इतना अच्छा एल्बम किया है, साउंड ट्रैक किया है
कि बहुत मस्त है। तो आपको डेफिनेटली ऑल राउंडर आपको एंटरटेन होना चाहिए। और यस 31st of Jan आपको देखना चाहिए, ये फ्राइडे, दिस फ्राइडे। This the Jan 31st, watch it please. Because it has the beautiful and ravishing, the Preeti the Desai in it. And it is the mental, sir. That is why. It is the mental? Yeah. It is the hot. It is the hot and the mental. The hot and the mental. Yeah. सुबह सुबह है ना दादा, इसलिए मेरे सामने सच है। यहाँ पर और मैं यहाँ पर for all being on time. I hope I was also on time. And it's a pleasure to be part of this event, and it's a pleasure to sort of be considered a fashion icon in the first place. I don't know if I am a fashion icon, but I hope that my personality comes out through my clothes. I'm glad to be united with some friends of mine from the fashion industry, and I hope that together we can find a way to discover new talent. I think this is an opportunity. We always complain, a lot of people complain, the struggling actors and models complain that there's no way into the industry. So this is a chance to for the ordinary person to show that they have something extraordinary that can take them all the way. So I hope that the winner will be the one that's deserving. Thank you. This is my first association with Max, and it's a pleasure for me to be working with them. They're based out of Dubai, but they have now opened in India. And also to be associated with fashion is a pleasure. It's the first time that I'm going to be part of an event like this, and for me it's something new and different. So I'm looking forward to meeting all the contestants and all the potential future stars of our country. In the Max fashion icon, I think we'd be looking for someone who's really confident, who stands out, who is who's beautiful, but it could be unconventionally beautiful, has a star-like quality, and has that special X factor that would really, can be iconic for the brand as well. It's really amazing for Max to have actually set this platform up, because when I recollect about 15 years back, these sort of platforms were absolutely unavailable for people to come and kind of show off the talent. This actually is a platform where, it's apart from the people who are going to benefit and the models who are going to benefit out of this, I think it's such an important for the panel as well, because we are constantly in search for newer talent, and newer faces who can go out there and speak the language of fashion. So, I think it's really amazing that that Max has actually come out with a platform where people can come and it's kind of nicely collaborative.
So yeah, it's a win-win situation. Well, I think Gaurav's answered that as well. I mean, we are always in the search for looking out for people who have it in them, who can carry fashion on effortlessly. Most importantly, not something that I mean, anything about art and fashion is about you have to have it in you, and that's the quality that we are looking for. I think there are quite a few celebrities that are sort of stepping out of, the safe zone in terms of the way they dress and their personalities also. More and more people are becoming outspoken amongst actors, and I feel one person that has a great sense of fashion is Sonam Kapoor. But then, I think there are people who are like Deepika Padukone, again, is somebody who has a great sense of fashion and also a great personality, and is quite outspoken about certain things. Who else is there? There are quite a few. I don't know. Male, of course, the first that comes to mind is Abhay Deol for me, because he's also a good friend, and he has always sort of stood up for alternative things in the industry, and yeah, I think he has a very casual, quirky sense of fashion. Good morning, ladies and gentlemen. I, on behalf of Asian Business Exhibitions and Conferences, feel honoured to accord a very hearty and a warm welcome to the grand launch of India International Tourism Exhibition, IITT 2014. On this occasion, where we are witnessing history in the making, I would like to extend my gratitude to the distinguished guests, respected dignitaries, exhibitors, visitors for gracing us with their presence at this inauguration ceremony. We are ever so honoured and grateful that today IITT inception. We've had international buyers from over 10 countries, domestic and outbound buyers from Pan-India, VIP delegates, and more than 1,400 scheduled appointments. And a special thanks to ID Group for being our strong support in organizing mega event, along with NDTV Good Times. Very good afternoon to everyone. I can see the applause is diminishing by the minute with every person who's coming up to speak. I totally understand it's the middle of the afternoon, but nevertheless, I won't take too long. Well, it's a privilege to be here on the dais with all these wonderful people who are talking about some of the most beautiful places in the country and in the world. And of course, all of this would have been impossible without the entire fair, the IITT, which in turn would have been impossible without my friends from the ABC Events Group, who I feel have done an absolutely marvelous job. Whether it's about getting everyone together under one roof, which is highly impossible in today's day and age with such important people, or talking about it, or getting the most important people to even exhibit and talk about the entire exhibition.
me being here as somebody who always feels that travel and tourism is one of the most enriching experiences personally and globally. You know, when you're in the country, to have the ability to roam around everywhere in your country, globally have the ability to go everywhere. And it's such a great exchange program when it comes to India or the different countries. It's just, we get to see whatever else is there that the world has to offer to us and whatever else we have to offer to the world. And it's just absolutely wonderful to see it. That hasn't been fulfilled. I haven't done too much of the Northeast in India, and you know, you always hear stories about how beautiful it is and also how much unrest there is. But yes, maybe this time in the summer, I'm going to plan, like, keeping fitness in mind, a few treks, but in the Northeast, so I get to see the place and I don't come back fatter like usually people do after a holiday. पर्यटन का महत्व तो कितना भी कम बोले उतना, कितना भी ज़्यादा बोले उतना कम है. पर्यटन से ही पूरी इकोनॉमी चलती है. जितना ट्रैवल लोग करते हैं उतना रिलेटेड बिजनेस बढ़ता है. जैसे कि एग्जीबिशन इज़ ऑल्सो अ फॉर्म ऑफ ट्रैवल, कि जितने लोग एग्जीबिशंस के लिए आते हैं उतना होटल यूज़ करते हैं, उतना ट्रैवल करते हैं. तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आई थिंक फॉर इकोनॉमी के लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण है. वी हैव चोजन हर टू इनॉग्रेट द शो, एंड बिकॉज शी इज़ अ वर्ल्ड ट्रैवलर. उनकी शूटिंग्स होती हैं हर जगह पे, तो खुद बहुत ट्रैवल करती है, तो बहुत सेंस बनता है. People relate with her, people relate with actors, they understand that whatever they like, people try to follow. So it is very very important that we have a known face which is involved. सोनू तो निकम कुछ नहीं, खुशियाँ मनाओ, इससे ज़्यादा क्या होगा. हैप्पी एनिवर्सरी है, सो एवरीबडी इज गोइंग टू सेलिब्रेट इट. आज के दिन सोनू जी और उषा जी की जुगलबंदी है, और बस बाकी तो उषा जी और सोनू जी ही बताएंगे. शादी की आरती का एक गाना बना रहे हैं, विच इज सपोज्ड टू बी अ काइंड ऑफ बाइबल विच वी आर ट्राइंग. लेट्स सी हाउ इट कम्स आउट. एक्चुअली गौरंग की जो फिल्म जब ये मेरे पास लेकर आया तो उन्होंने जब कहानी सुनाई तो मेरी आंखों से आंसू आ गए. क्योंकि उनकी कहानी जो है वो शादी की इतनी वास्तविकता है कि मुझे लगा कि ये तो लोग इस फिल्म को ही बाइबल समझेंगे. फिर प्रहलाद एंड गौरंग के साथ बैठ के पूरी कहानी सुनी. उसके बाद म्यूज़िक पे मैं और विक्रम घोष जी बैठे, एंड अभी हम लोग इस गाने पे काम कर रहे हैं. उन्होंने से ये गाना लिखा है मयूरपुरी ने, और उषा जी का हम तो बोलना इनके सामने कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, सब जानते ही हैं. द होल कंट्री एंड दिस होल जनरेशन इज़ इन ऑ ऑफ हर कि ये ऐसे कैसे हैं. क्योंकि मैंने देखा है कि लोग बहुत उम्र तक सक्रिय रहते हैं, चलो लाइवली रहते हैं, चलते फिरते हैं. एज अ सिंगर, एज अ वोकलिस्ट मैं जानता हूँ कि वोकलिस्ट इतने समय तक इतना प्राउड से गा सके, ये मैंने मतलब एक तरह से असंभव बात है कि जो ये अभी कर रही हैं. यू आर एडिंग सो मच टू द सॉन्ग इज़ एक्चुअली एक तरह से आरती है. बिल्कुल शादी की आरती, उसमें अच्छा भी है, बुरा भी है, सब कुछ है. इट्स लाइक एन बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट हमने सब उसको बनाया, पर उसको एकदम इमीडिएटली मयूर ने मतलब बाहर गए और आधे घंटे में गाने का बुकरा, यानी सब लोग एक्सपीरियंस्ड हैं. हाँ, मतलब सब एक्सपीरियंस. ये ऐसा एक मुद्दा है कि मेरे ख्याल से जो कैमरा पकड़े हुए उनको लग रहा होगा कि जब आप सुनेंगे तो आप लोग हमारे दिल की बात कही जा रही है. मुझे उम्मीद है कि ये गाना लोगों के घरों में रोज़ भी बजेगा. एक्चुअली उषा जी सवाल पूछा है, मैं बताता हूँ. इनको तो हमने ये इतनी परफेक्ट है कि ये एक्चुअली रहती तो कोलकाता में है, पर ट्रैवल बहुत करती हैं. बाई चांस की बात है कि इनका स्केड्यूल हमसे मैच कर गया, तो इनको मैंने कल गाना भेज दिया, एंड मैं जब तक यहाँ पे पहुँचा तो शी वाज ऑन द माइक एंड शी वाज ऑलरेडी. मैं हमेशा से कहती आ रही हूँ कि आई एम अ कम्प्लीटली अनपढ़ सिंगर. जो भी है मुझ में हैज़ बिन गिवन बाय गॉड, एंड देन आई गेट एनर्जाइज्ड व्हेन आई गेट एन अपॉर्चुनिटी लाइक दिस. सबको ऐसे थोड़ी ना अपॉर्चुनिटी मिलते हैं जहाँ वी गेट द बेस्ट आर्टिस्ट in India. I would say, at the risk of being quoted badly, I would say that he's one of... Chap. Thank you.
I would even go so far as saying one of the best artists in the world. And I'm so grateful to Sonu for giving me this great opportunity. I love working with him. मुझे ऐसा लगता है कि every day is, you have to sing as if it's your last day and just give it your entire. And when Sonu gave me the brief, उनका brief जो था, he said just do it the way you want to do it. And that's the greatest brief for me. Lekin he has, of course, put in his he's given me the soundtrack and gave me how to sing it. And I'm always willing and open for suggestions and corrections. So I think जब ऐसी माहौल होती है where we have a give and take, I think the best work comes out. But you must realize one thing, कि जब भी हम सोचते हैं कि हमने स्क्रिप्ट कंप्लीट करी है और किसी को भी हम नरेट करते हैं, whether it's सोनू, whether it's उषा, whether it's मयूर, वो कहते नहीं यार ऐसे नहीं, मैं एक चैप्टर और ऐड करता हूँ उसमें अपने एक्सपीरियंस से, तो इट्स बिकम एवरीबॉडी स्क्रिप्ट नाउ बिकॉज एवरीबॉडी हैज अ पर्सनल एक्सपीरियंस एंड दे ऑल वांट टू पुट इट इन बिकॉज गौरंग इज कीप सेइंग ये बाइबल है, सर बाइबल हमारे चैप्टर के बगैर कैसे हो सकता है? तो सबका चैप्टर हमने सबमिट कर रखा है, अभी पार्ट 2, पार्ट 3, पार्ट 4 भी चलेगा. I always say this and I maintain it. सब लोग मुझे पूछते हैं, how does your husband help you? And in my career, 44 years I've been singing, so my best line and the worst line. Because he's my best critic and my worst critic. But when they say, how does he help you? I say, by not helping. He has just stayed out of it and just allowed me to grow, allowed me to be, so it would not be possible without him, really. So which line should we sing? Yeah, actually lovely. हैप्पी एनिवर्सरी के लिए हम पहले से ही पॉजिटिव है. ये तीसरा गाना हम रिकॉर्ड कर रहे हैं जो शादी की आरती है. बेसिकली बिकॉज ये 7 बिलियन पीपल को हम हिट करना चाहते हैं. मैरिज एनाटॉमी पे टच करना चाहते हैं. हाँ, टच करना चाहते हैं. तो बाद में होगा. देखो इसकी स्क्रिप्ट जो है वो अभी ही थोड़ी बहुत तय हुई है, तो जब तक हम किसी को नरेट ना करें तो वो हाँ या ना तो कह नहीं सकते. तो वी हैव अप्रोच्ड people as you already know, but अब वो जब वो स्क्रिप्ट हम उनको नरेट करेंगे तब वो अगर खुश हों स्क्रिप्ट से तो हाँ या ना कहेंगे. अब तक तो हम लटके हुए हैं. अभी बोलना बहुत मुश्किल है, बट नेक्स्ट वीक तक हम बहुत कुछ अनाउंस कर देंगे. काफ़ी चीज़ें हद तक लॉक्ड है, बट अभी बोलना इट विल बी टू अर्ली. कोशिश तो सबकी है पर इट्स नॉट नेसेसरी, यू नो. सबको सन चाहिए होता है, सबको मून चाहिए. तो अब एक हफ्ते की इंतजार है, फिर मुलाकात होगी, फिर भेंट होगी इसी सिलसिले में. It'll be quite an interesting cast actually. चाहे जो आप कह रहे हैं वो चाहे ना हो, चाहे कुछ और हो, पर जो कुछ होगा will be very interesting. तो दिल मिल जाने दो, किसी को आया कुछ मजा, किसी की टाइट, किसी को आया कुछ मजा, किसी की टाइट हो गई हवा, किसी की टाइट हो गई हवा, किसी ने खुद की किसी ने खुद के पहली बेड़िया. Give me his voice.